Nanglitum labangso industry along pen kaselam tang ahormu, helo vingving asor nangthum lo ma ladak la rat atum aphan pachinidunji. Aphrangsi Karbi Anglong arat don aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Lasi don marli atum pini lethot nanglitum aphan labangso video nangvanpi thulo. Pu abang non abang ke nelitum chetongpit pen lang, pu Bongwel pen. Alangli kaporhe dodam kong amat, alangli pen pini along kaprek kaprek kachetong dam sitame dam rapet longledetlo, si ne oi nangnelo. Lapen non abang puthot nelitum chetong chelonglo, labang ning something ano. Si labang ke thumbnail along pusitame nanglitum chinipo, si non abang ke alangli Atur Bamboo Industry, si labangso a-industry along kachepahemphu alangliphan si neli kahumri damji. Si hadak kopipima kachingki kachethan lapen kopipima kedo nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lasi kecheng nangkejut langpo pusi ning thelo. Non abang ke adim aklong nanglelo, lasi alangliphan phone call lang. Si alangli industry abang ladak ladak. Industry ladak si alanglitum kaselamlo. Chek pen kopi pini alanglitum kaselam, nangmesen nangmesen ahormu kaselam adim ladak abang. Dika, Bongwel. Kosonlo nang? Amonit aphan theklong tung lo. Lapulo. Ahormu selam tung oi. Chek pen det selam. Thengpi ave ya labi lagi. Only chek dam temat asap su lang tung tu. Jo. Lata selam tanglo non si bit poi lang jo. Ot lam ni, ot lam, ot lam la. Pitong bit bit ne si arlo abang nangpaklang ponpo kopipima. Alanglitum kaselam lam lapen kopi pensi kaselam ma. Jo, dak abang alanglitum kacherapdun atum lo. Dika. Kalang lo. Kosonlo nang, akehai nangli men eh? Mongol Sing, Mongol Sing Bey. Mongol Sing Bey. Lapen itum abang ke akehai ke? Elvinson. Teron. Elvinson Teron. Alanglitum aphan choro nangji. Ada chek pen alanglitum kaselam kachepaduk. Jo, non recently alanglitum kaselam tang abang lahai la jo. Jo, asonlo. Lasi alangli kaselam, Atur Bamboo Industry kaselam ahormu an abang ke East Karbi Anglong anta vangvanglo don marli atum, lapen ha East Karbi Anglong akehai penang an arleng kethe atum sitame ladak pen ponlo, paleng pen danglok, sofa pen danglok, kaprek kaprek. Lason kaselam, chek pen kaselam ahormu alanglitum along pen bersami ponlo. Si non abang ke alangliphan, un abang ke nanglitum kachini kangtum dado tahai mane, si un abang ke chingki chethanpo, jongsi labangso chingki kachethan nanglitum langtum do pote skip kedet non, nanglitum kachini a-details abang ke, un abang ke chinipo. Si non abang ke neli chingki chethan angdeng mane damthum nang. To, lasi don marli atum non abang ke neli alangli Atur Bamboo Industry. Si alangli helo, si nanglitum ketheklong tang mane kachini tang atum ta do tahai mane. Bonsitame neli Rukas Vlog YouTube channel ahin pen sitame alangliphan nanghumri helo. Si non abang ke kechengsi neli alangliphan ajat le pimyo wedet sitame ilitum sel hon jeng pen kethak Karbi poho pen neli kachesik do, si alangliphan karcho-i si kevang, si alangliphan ajat le pimyo wedet sitame ning oi nangnelo. Eh, no, choro lo. Si. Choro lo, pada. To, lapen non kechengsi alangliphan arju-ingdung, si nangli, alangli helo, Atur Bamboo Industry. Si alangli ilitum kachini dam nangji kenangsot, si alangli mena le la rat atum aphan chepachini. To, kadokave ta kardom, lapen aphrangsi pu alangli Rukasen, de, Rukasen Vlogs, alangliphan ta kurvangthu pajirlo, alangli dak kevang pen neliphan nangkahumri, mate la Atur Bamboo Industry along kevang pen nang ning sampiklo. Lalo, lapen neli men abang ke Aturson Teron, neli hem Dongkamukam, Chingri Bey arong. Lalo. Choro parpik anlo, sir aphan ta. Si non abang ke puthot nangliphan arju ingtung. Si nangli labangso bamboo industry komantu aningkan si establish mate la kapangcheng. Kapangcheng si la rat atum aphan than pachini pen. Lalo, neli labangso la Atur Bamboo Industry pu asai abang kapangcheng chenglo, lake neke nelitum kapangcheng cheng kali he. Lake aphrangsi la neli po atumsi labangso akam mate laso asai abang klemchenglo. Alanglitum 2008 malom si neli po atum klemlo. Halaso abang ke an un-elang he, Atur Bamboo Industry pu just amen si kechotlang. Keme an un-elang, sitame pejo pejo neli det neli jongjong mai klem cheng abang ke neli ke 2013 malom si neli klem chenglo. 2013 lo he labangso Atur Bamboo Industry abang ke kapangcheng. Lalo, pangcheng. Ta choro parpik anlo lapen puthot nangliphan arju ingtung si nangli non abang ke nangliphan rat atum kachini atum si ke-onglo. Si nangli labangso chek pen kaselam kaprek kaprek sofa pen danglok, paleng pen danglok, chair lapen harlung pine kaprek kaprek ason do-olo. Si nangliphan lapen nangli along pen kepon abangpi abangphu kaprek kaprek ahavar pen semi dak nangthumlo. Si labang ke neli choro parpik anlo si non abang ke puthot nangliphan arju ingtung si nangli kosonsi la rat atum aphan nangli ahin pen la non ove kimi atum aphan kosonsi la message kepidun kangtung. Message abang ke, lalo, pini abang lalo neli ta thik sang than nanglang, neli abang lalo labangso asai la chek pen asai abang ke neli ta non klembomlo. Lapen non ove kedobom a-ove kimi atum aphan ta jongsi kaprek asai jongsi kachoklem avarsai avelang ba klem thekthelang pulote, labangso asai tame neli along tame vang pen akejoi pen nangcharli tame, lapen neli akejoi pen thanji, lapen thek so tame neli nangtum aphan thanponji, lalo, neli abang ke. Si labangso chek pen kaselam labangso industry along. Si nangli along nangkacherapdun labour mate la nangli ahin pen lapen kaprek kaprek kaselam angdeng along semi la nangli labour ma kacheponpon mate la nangli ahin pen tong kaselam ponponlo, la rat atum aphan than pachinidunji ma. Chok. Lalo, aphrangsi ke, aphrang neli klemcheng ahut abang ke nelitum jirpo banghini si klemklem he. Halaso ke neli dak an un-elang masi jirpo banghini si pu klempo ahut dak lalo klem cheklem pen, pine sofa set set ni basong si klemchot. Tame pejo pejo pen nelitum pen an nangchinibom chethangbomlo lapen ahormu tame bang ningdok abang dolo lasi. Ma non abang ke neli ningkan isi dopo, non ningkan isi dopo neli dak methang mate keklem arleng abang labour workers abang neli chibiponlo bang kethom. Bang kethom lasi kecho kedo padokoklo. Alangtum aphan neli achiklo pen abainong si pilo he. Alangtum aphan ong-e sitame asapso ta pilo bang kethom. Alangtum si la bang kethom atum si nangklem pilo, alangtum si lalo. Non mat ke neli bang ahut dak si non mat ke cheklem chotchot pilo. Lalo. To choro parpik anlo lapuson klardak pen pachinidun thek apot. Lapen nangliphan puthot nang-arju ingtung, si ning oi nangnelo. Chok. Si nangli rat atum aphan than pachinidunji ma. Nangli labangso bamboo industry pen kaselam kala kaprek kaprek kejor ahormu si chemandetlo mati non abang ke. Si labangso anam ador abang jum hek ma mate sopikpik ma la rat atum aphan la koson ador abang si la thandunji ma. Lalo, ador amukha abang lalo, non son sofa set di, la sofa set lo pulote ajahak la a-style aling lo he. Ansi kimi kelangno ba chek apri kecho lason langdetpo. Ansi sabso simple muchot pulote pini 8,000, 9,000 ba 10,000 ason dolo, lapen mi muchotlo pulote sabso pini sochet pa pini 13,000, 15,000 ason lo, lapen abat ta dolo, lapen non son paleng di, single paleng isi si, single paleng isi ta pini suri thom, suri phli lason dolo. Ke lalo double paleng sitame hake suri throk ba suri pho ason ta dolo. Lapen ador abat ta dolo. Lapen non son pini a-tray a-cup sitame lalo. Tray ta alang bostu ahormu lelo le aphan si kethe kebi. Isi mane isi abang suri thom, sorry, pharo thom, pharo phli ason ta dolo, lalo. Ador amukha abang ke. Choro parpik anlo, lasi don marli atum nanglitum bamboo industry ahin pen kaselam, nanglitum jongsi labangso chek pen kaselam jongsi nanglitum hem aphan pini decoration pen danglok, ladak paleng, sofa, nanglitum jongsi use kangtung mate nanglitum hem along chibi kangtung pulote nanglitum dak nanghumri iknon. Si alangli ador jumhek pen nanglitum aphan nangpidunpo, chingvai pamelo te ador ta nangkompo. Kompo lalo. Nanglitum labangso industry along pen kaselam tang ahormu, helo vingving asor nangingthumlo ma, ladak la rat atum aphan pachinidunji. Lalo. Helo pikpik abang avelang seta penang non ason la East Karbi Anglong la Diphu, Manja, Bokolia, lalo. Lapen dak pu West Karbi Anglong local ane penang si kachetang si onglo. Lapen dolang seta non Nagaon, Guwahati pen ta ponponlo, hapu ta order vangvang. Lapen penang an akhare penang phone nangpuriri he. O, son pine sofa set an longji ma, son longji ma order an akhare penang ne Delhi, Kolkata, hati penang an contact tek lapen Shillong penang contact lo. Tame neli abang si apor ke-un-e lapen patang-e ajoine amat supply nangpilo. Non mate la local an si patang, pachetang un chot tilo. Lalo. Do penang ne, thalo pen ta. Lapen puthot nangliphan nangarju ingtung sir. Si nangli ning oi nangnelo, si neli ke labangso question abang ke abangphutin, abangphitin aphan le chetongdam sitame arju-ik det. Chok, chok, chok. Si nangli chor mate nangli girlfriend dolo ma? Oh, girlfriend mane neli abang vangchu-etlo, neli chor-etlo, neli chor abang ke. Lalo, neli dak methang adung rai tongka pen masi achem vanlo. Ronghangpi, alangli men Sunita Ronghangpi. Lalo, neli van-etlo. Chor parpik ala si alangli abang ke sarmar lo. Sarmar. Nanglitum dak Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen si labangso nongme kevanlo. Si labangso industry along pen nanglitum aphan nangarju thu ingtung. Si la chek pen kaselam. La chek pen det ma mate kaprek kaprek ahormu ta ladak ke-epdun ma mate aseng jokdun ma, la rat atum aphan pachinidunji ma. To, lalo. Ya, ladak abang ke neli kaprek ason ot-e mate la bamboo furniture ot mate di. Lalo dak abang ke dolo penang ason sitame pri di, la pri ason abang ta nelitum dak methang adim local abang longthai komri. Lasi nelitum heloving methang adim nangtan, non ason Hojai a-district si itum namdam ning. Hadak namdam ta Irui pen ephong la Honibar bazar mate Saturday abazar si namdam ning. Hadak ke bang koson po, Miya atum si namdam ning. Hadak ta pudunde. Kaita adap aphrang si dam ning, adap aphrang baji 6 pen arangpo, hadak kedampo baji 7, 9. Lason si hadak ke namdamsi apum ta chithidun ning kenamdam ta. Chetangde, lalo. Lalo pri ke kaprek ason ason buluka tong ho. Chek lahai abang non ason methang local dolang, non market dolang. Lalo. Choro parpik ano, si nanglitum labangso kaselam adim. Si nangtum sung-ikpik ma mate joi-ikpik la, hala rat atum aphan pachinidunji ma. Non la kaselam sofa pine paleng he. Lahai la. Kaselam abang ke non abang ke sono kesung up kali joi ta kali he. Non neli abang ke the-ui pista selam bom selam tanglo apot. Kechengcheng ke neli ta sung-ulo. Kosonsi lason paleng thong, sofa sitame kosonsi ka-fitting ning. Koson neli lapu-an thekthe lapen pri kephen ta koson thekthe lang. Seta kechengcheng ke sung-ulo he. Sitame non abang ke neli ta payo payo pen masi sap sap idea dolo amat non abang ke sungpik ta kali joi ta kali lalo. La isi a, non abang ke la isi a-sofa pen patangji pulote nelitum ke keprap nai ta niphli, nipho kenang nanglo. Sofa set kepatangji aphan ne. Lalo. Industry along komane isi alam producer he, mane produce dun. Si komane arleng athe, mate komane political party ahin pen. Mane nanglitum mena jongjong pen tong labangso industry kaparjap ma. Si nanglitum labangso industry aphan komane apu nangkacherap kachetudun ason dolo ma, la rat atum aphan than pachinidunji. Ini ke labang ke industry la, Atur Bamboo Industry abang ke, ini ke methang jongjong si industry ta kachekhuli lapen kachekangpu le he. Sitame kaprek abang narapdunde, sitame non kedobom a CM. Sir alangli abang ke bihin abang rapde sitame la chek kedeng aphan pu machine pen la ke-et machine hini kethom. Alangli pen, alangli pen nangrapdunlo, nangpilo. Lalo kaprek ke abang ke non mat ke avelang. La CM sir pen si nangpichotla machine, la-anchotla. Si nangli labangso bamboo industry along, labangso industry along tong klem-ikvet ma? Mate nangli kaprek kaprek asai, government job, pen nanglo council job, nangli kopine kacherapdun ason do ma? Kaprek lapen asai kaprek abang neli ke klem ta thekthe, kaprek asai ta klem klasi, non mate klemvet lang he. Lalo lapen hadak la school mate private school abang neli than mombom ahut dak, he. Kai mat mi seta lapu ahut dak dam mombom lalo. Lapen kaprek asai abang badet pen neli klemkle kaprek abang lalo. Choro parpik ano. Pen puthot nangliphan arju tingtung, rat atum ta kachini kangtung atum ta do tahai mane. Si labangso bamboo industry along nanglitum keklem pen, nanglitum kaprek kaprek ahavar pusitame nanglitum labangso industry bohai damlo ma? Mate isi a-branch lo he. Si labangso a-industry, mate bamboo industry kaprek kaprek ahavar along ason dolo ma? Nanglitum la rat atum aphan than pachinidun dei ma? Labang non mat ke neli avelang, sitame ining abang mathabomlo, non ason ha East Karbi Anglong, Diphu ason, mane Manja ason neli adokan, di mate akulat ahem neli harak ta kebi dam aphan seta ining abang do-elo. Sitame methang nivet ke-un-e la methang ason lo, dihin kave kadure, alahai jo joni masi siksak chetlo he. Sitame un-an pen neli kabor-i abang non ephrang abang ke Diphu ason, nane kaprek kaprek adim sitame neli adukan mate akulat abang kapadoi aphansi neli abang ke mathabomlo, mate bor-i bomlo, lalo, nane phrang lalo. Non abang ke kisiman la recently abang ke avelang. Non mat la, non mat ke dak si chala, long wait si. Ta, choro parpik ano, pen alangliphan pusitame neli labangso Rukas Vlog YouTube channel ahin pen alangli bamboo industry, si alangli along nangkhomri. Si neli alangliphan kachoro pajirlo, si alangli apor avedet pen pusitame neliphan lapuson apor mesen pen nangchipidun thekpo. Si choro parpik ano sir. Choro lo. Si labangso video mate labangso Atur Bamboo Industry along nangkhomri video mate kachingki kachethan labang ke la-ansi ingtonpon ikokpo. Si jongsi nelitum kachingki kachethan kechokche kelele dokok pulotangte nanglitum si diya ponpo si ningthelo. Si mo comment box along nangle vangdetnon. Si kadokave ta dome thakme, kurvangthu, kardom. Kardom.